Preview. الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم، فهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Sidang jamaah Jumat yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, dipakkoli sifaimeng tanra asukkurukeng marajata lao ri sese arajangenna Fuang Allahu Ta'ala. Fuang iya de' nengka napasilaingengngi atanna antara tau sogi'e na tau kasiasiwe, tau engkae pangka'na na tau de'e pangka'na, antara pabbalu'e na pangngelliewe, semuanya di sisi Allah sama. Tetapi yang paling mulia kata Allah, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sesungguhnya yang paling mulia di sisi Allah adalah orang-orang yang bertakwa. Namoni fua tau kasiasiki, de'na maloppo bolata, de'na maloang tanata, tetapi idi tau matinulu pasuju itappata lao di Fuangnge. Narekko nobbi Puangnge, nobbiki lao di masigie tasalai jama-jamatta, maka idi na tau dipojinna Fuang Allahu Ta'ala. Nennia, namoni maga falloanna tanata, namoni maga tanrena pangka'na siddi rupa tau. Narekko de' nengka napasuju tappana lao di Fuangngewe, diobbi massempajang de' nabati-bati pangngobbi'na Fuangnge gara-gara jama-jamanna, maka tania tau ripojinna Fuang Allahu Ta'ala. Nasidang jamaah, namammuare idi tau engka lalenna iyewe onrongewe, termasuk tau dipojinna maneng Fuang Allahu Ta'ala. Amin. Makkutofaro faimeng salawatta nennia pappassalamatta lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya mancaji akkacuereng madeceng. Nabi iya pitangngi rupa tauwe makkeda iyewe madeceng, iyewe makejja'ewe. Na bettuanna ada Fuang, narekko Nabitta nataecceri, maka insya Allah asalamakenna tu tapunnai. Nasidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Di lalenna akorang malebbi'ewe, narampe Fuang Allahu Ta'ala makkeda, "Wal asr," demi masa, demi waktu, "innal insana lafi khusr," majeppunna iyaro rupa tauwe onronna diarogikengngewe, "illalladzina amanu," sangadinna to mateppe'e, "wa amilus shalihat," pigau amala madeceng, "wa tawasau bil haqqi," nennia ripaseng-paseng ri decengnge, "wa tawasau bis sabr," nennia sipaseng-paseng to di asabbarakengngewe. Nasidang jamaah, di lalenna iwe ayat iwe, nafammulai Fuang Allahu Ta'ala kata wal asr, demi masa, demi waktu. Seakan-akan iyaro Fuang Fuang nattanro-tanrokeng iyaro wettuewe, onro pentingna riasengnge waktu. Makanya makkeda anre gurutta Imamul Ghazali, "Al waktu kassaif." Iyaro naseng wettuewe pada tu naseng peddangnge. Narekko de' mupakkeguna sibawa madeceng, wedding iko nanre. Nasidang jamaah. Nah, olehnya itu Fuang, iyaro Fuang Allahu Ta'ala nasuroki pakkeguna iyaro wettutta sibawa madeceng. Makanya makkeda Nabitta, "Igtanim khamsan qabla khamsin." Pakkeguna lalo naseng lima sewa-sewa sebelum nakennaki lima sewa-sewa. Apakah itu? Yang pertama, tapakkeguna laloi wettu sempa'ta sebelum nakennaki riasengnge asibukeng. Yang kedua, tafakkiguna laleng wettu sehatta sebelum nakennaki lasa. Nah, inilah dua, Pak, kenikmatan maderri nallupai ladde rupa tauwe. Mega to beranggapan makkeda iya panangga pappenyameng narekko mega duitna. Iya panangga pappenyameng narekko engka pangka'na, nallupai kesempatangnge sibawa iyaro kesehatangnge. Padahal, Fang, inilah kenikmatan terpenting juga. Nasaba aga gunana matanre jabatatta, Fang, narekko malasaki? Aga gunana, Fang, maega waramparatta narekko tuli malasaki? Kalamana narekko jokkaki mapparessa di dottoro'e, makkeda dottoro'e, "Aja naseng muanre daging bembe." Aga gunana kira-kira waramparangnge? Loki manre coto, naccaki manre coto. Dan yang paling parah, maderri engka dottoro makkeda aja na jolo tanre nanre, tetapi arelle na jolo tanre. Aga kira-kira, Fang, maloa galutta narekko de mato tanre aseta? Maka inilah, makkeda Nabitta, tapakkeguna lalo iyaro kesempatanta, tapakkeguna lalo kesehatatta sibawa madeceng. Nah, kemudian yang ketiga, pakkeguna lalo naseng wettu sogitta sebelum nakennaki akasiasingeng. Yang keempat, pakkeguna lalo naseng wettutta malolo sebelum nakennaki accoangeng. Yang kelima, tapakkeguna laloi wettutta tuo sebelum nakennaki riasengnge amatingeng. Nah, inilah, Pak, yang paling penting. Tabbuna, Fang, engka mupa nawarekki Fuang Allah Ta'ala kesempatan untuk beribadah, napatuo mupi, engka mupi arwah di watakkaleta. Tapakkeguna lalo sibawa madeceng. Nasaba narekko mate matu esso ri munrinna Fuang Allah Ta'ala, banyak sekali nanti manusia menuntut kepada Allah. "Ya Allah, kembalikanlah saya ke dunia, ya Allah, biar 1 tahun, ya Allah." Ada yang minta biar 1 minggu, ya Allah. Ada yang minta biar 1 hari, ya Allah. Tapi aga napau Fuangnge, "Eh, sininna makhlukku, narekko purana uwereng kesempatan untuk beribadah, na iyalani nyawamu, maka tidak ada lagi kesempatan untuk kembali ke dunia untuk melaksanakan ibadah." Nah, inilah, Fang, perlu difikiriki makkakkuewe. Inilah yang perlu kita pikir. Mumpung masih ada kesempatan untuk beribadah, maka pergunakan dengan baik. Aja lalo tasessai matu aleta maddimunri. Nasaba de'gaga tu tesse kale maddiolo, tetapi maddimunri maneng iyatu sesse kalewe. Nah, sidang jamaah. Nah, kemudian makkeda Fuangnge, narekko iyaro naseng rupa tauwe, "Innal insana lafi khusr." Majeppunna iyaro rupa tauwe onronna ri arogingengnge. Nah, iyaro, Fuang, dua bawang kemungkinan idi tu rupa tauwe lalenna tassitaungnge. Narekko de' tarogi, saroki. Dalam 1 bulan, narekko de' tarogi, saroki. Dalam 1 minggu, narekko de' tarogi, saroki. Dalam 1 hari, narekko de' tarogi, saroki. Cuma iyaro bawang kemungkinan. Tetapi makkedai Fuang Allah Ta'ala, engka tau biar bagaimanapun keadaannya, maka de' nengka narogi. Siapa itu? Illalladzina amanu, sangadinna to mateppe'e. Narekko engka to madeceng teppe'na, maka iyanitu tau de' nengka narasakan riasengnge arogingeng. Maka, mudah-mudahan idi akki onrongnge mancajiki to mateppe'na Fuang Allahu Ta'ala. Tetapi naseng Fuangnge, "Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin," kata Allah. Mega ladde naseng rupa tau makkeda, "E Fuang, mateppe'na lo dialemu, mateppe'na engka diaseng esso kiamat," makkeda Fuangnge, "Wa ma hum bimu'minin," de'tu na mateppe. Yang manakah itu yang dimaksud oleh Allah? Maka makkeda Nabitta, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyuhsin ila jari. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut," kata Rasul. Nigi-nigi tau naseng mateppe lao di Fuang Allah Ta'ala, taro laloi napakalebbi tamunna. Jadi narekko engka tau maseng alena to mateppe, na de' napakalebbi tau polena, maka naseng Nabitta de' namateppe asenna iyatu. Tetapi alhamdulillah kita di Tanah Bugis mudah-mudahan mampu mempertahankan itu, dipakalebbi ladde tamutta, Fuang. Idi to Ogi ewe, narekko engka, Fuang, tau foleta, na de' tapura tapanre, minimal de' tapura tafainung teng, maka ladde tu pappeneddinta. Maka inilah yang perlu dipertahankan kita, kebiasaan kita orang Bugis. Makanya tu, Fuang, bolana idi toriolota, bolana toriolota, taddua tu lalenna, addengenna. Engka diolo, engka dimonri samping. Untuk apa ero di samping? Isseng memang tomatoatta untuk persiapanna. Aja kamna monri nengka tamu, de isannai engka tamu, nameloki panre, misalnya meloki painung teng, nacappu gollaiwi. De'na manessa naitaki labe' liolo, labe' benreng. Iyaro tomatoatta riolo. Napakalebbi ladde' tamunna. Kalamanna fa tomatoatta riolo narekko engka tamunna nacappu tenna, jokka kasi minreng golla, minreng teng, minreng kopi, yang penting naseng. De'na malufu tamukku rewe'. Nah, inilah yang perlu kita pertahankan, Puang, idi to ogi. Jadi narekko to madeceng teppe'na lao di Puang Allah Ta'ala nennia esso kiamat, napakalebbi tu tamunna. Yang kedua kata Rasul, narekko engka to mateppe' lao di Puang Allah Ta'ala nennia esso kiamat, falyuhsin ila jari, napakalebbi ladde' bali bolana. Napakalebbi ladde' bali bolana. Nah, inilah yang banyak terjadi, maderri engka to sisala-sala mabbali bola. Padahal, Puang, narekko butuhki bantuan, tania tu keluargata mabela yang dibutuhkan, namoni silessuretta yang ada di Malaysia, bukan itu. Tetapi yang pertama nanti kita datangi iyanaritu bali bolata. Dan alhamdulillah, mudah-mudahan idi to ogi masih bertahan ini kebiasaan kita mabbali bola. Mage to riolota, Puang, riolo, riolo aseng. Toi, Puang, riolo narekko mabbali bola jarak makurang tu pake pagar antar rumah. Mage karena saling percaya, saling percaya. Maddimonri mani matu diakkitaureng. Tetapi mudah-mudahan tidak terjadi mabbali bola sisala gara-gara perbatasan. Tetapi alhamdulillah, mudah-mudahan bertahan. Idi di tana ogiwe, makurang mupa diruntu bola pake pagar, pake pagar. Magai, nasaba masih saling mempercayai antara mabbali bola ini. Nah, kemudian yang ketiga, narekko iya tu to madecengnge teppe'na lao di Puang Allah Ta'ala nennia esso kiame, falyakul khairan aw liyasmut. Narekko mabberekkadai iyaro napessu timunna, ada-adanna ada-ada malebbi. Jadi narekko engka tu matte'na, mapeddinna atinna seddi rupa tau, berarti de'pa tu namadeceng teppe'na. Nennia iyaro to madeceng fo teppe'na, narekko engka siddi masalah de' nafahangi, aw liyasmut, nalebbireng mammakkoe. Nalebbireng mammakkoe, nasaba magi de' nafahangi. Inilah yang banyak masalah. Maderri engka tu mega komentar to, na de' nisseng masalae. Na de' nisseng masalae. Nah, inilah yang merusak. Tuli lo to mette, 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 na de' nisseng masalae. Makanya makkeda Nabitta, narekko engka masalah na de' mufahangi, liyasmut, ammakko bawang, ammakko bawang. Nah, sidang jamaah. Nah, ini. Nah, kemudian, naseng Puang Allahu Ta'ala, narekko engka to de' namelo rogi, selain mateppe'i, wa amilus shalihat, pasti pigau amala madeceng. Nah, inilah dalam kaidah ilmu tafsir dikatakan munasabah. Makkeda anre gurutta, iya tu to sukku'e teppe'na pasti pigau amala madeceng. Iyaro tanra-tanranna. Tau sukku'e teppe'na pasti pigau amala madeceng. Makanya iya tu Puangnge tuli napasisanre'i to mateppe' sibawa amilus shalihat, melakukan amal shalih. Dan di sini kita paham, Puang, iya tu siddi pinggaukeng makessing, nappa riaseng amala madeceng narekko to mateppe' pigau'i. Nasaba engka tu pinggaukeng makessing tetapi belum tentu terhitung amal shalih. Seddi contoh, penemu lampu, Puang. Thomas Alva Edison. Iya penemu lampu, Puang, tania agama selleng, maka tidak dihitung amal shalih. Magi nasaba tau de' gaga teppe'na. Seandainya, Puang, Thomas Alva Edison makessing teppe'na ri Puang Allah Ta'ala, oh, liwe' egana appalanna. Karena bayangkan, fa egana to nabantu gara-gara alena namattappa lampu di bolata. Tetapi karena tau de' gaga teppe'na, maka tidak terhitung amal shalih, tetapi itu adalah amala makessing. Engka penggaukeng makessing tetapi belum tentu amala madeceng. Nah, sidang jamaah. Nah, mungkin ada yang beranggapan, oh, de' tu naadele' naseng Puang Allahu Ta'ala narekko mappakutui. Narekko engka tau fa de' makkeda de' naadele', maka iyaro anre gurutta, dia berikan logika, akkaleng, pemahaman. Makkeda iya tu fa syahada, iya tu teppe'e diebara'i naseng pendaftaran. Pada matotu laona naseng narekko engka dua anana, dua anana. Jokka maneng massikola, matulu maneng massikola. Kebetulan iyaro si A pura mendaftar sebagai siswa. Iyaro si B de' nengka na mendaftar, tetapi tuli jokka mato massikola. Sisenna pura massikola, Puang, selesaiwi, iyaro si A engka ijazana. Iyaro si B de' gaga ijazana. Padahal pada-pada mati dulu. Magai? Karena iyaro si A terdaftar sebagai siswa, sedangkan si B de' na terdaftar, maka de' na mendapatkan ijazah. Mappakkotoni ro naseng rupa tauwe. Narekko to mateppe pura mendaftar asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, narekko engka napigau, maka terhitung amal soleh, ijazahnya nanti hadiahnya yaitu surga. Tetapi iyewe siddiwi, de'gaga hadiahna suruga, tapi masuk dalam neraka karena tidak pernah mendaftar. Jadi ingat, makkeda iyatu siddi pinggaukeng makessing, nappa riaseng amala madeceng, narekko to mateppe pigau'i. Nah, kemudian yang ketiga, naseng Puang Allah Ta'ala iyatu tau de'na rogi, iyanatu tau sipaseng-pasengnge ri decengnge. Sehingga naseng to anre gurutta, iyatu to madecengnge teppe'na, taniatu bawang alena mero salama, tetapi nillau doangeng toi tau salama, makanya tuli naparengngerangi ri decengngewe. Itu tanda-tanda orang beriman. Kemudian yang keempat, iyaro tau de' nengka narogi naseng Puang Allah Ta'ala, sipaseng-paseng ri asabbarakengnge. Sehingga naseng to anre gurutta, to madecengngi teppe'na, iyanaritu tuli naparengngerangi padanna rupa tau di asabbarakengnge. Magi Puang? Nasaba sininna rupa tauwe, namuni makessinna ibadana, maka pasti akan diuji oleh Allah, maka harus ki sipaseng-paseng di asabbarakengngewe. Tetapi ingat, ujian itu diberikan kepada orang beriman. Narekko tau de' nengka nassempajang, de' nengka napuada kalimat syahadat, bukan ujian namanya, tetapi azab. Narekko tau engka maderri massempajang, maderri to de' nassempajang, maderri mappuasa, maderri to de' nappuasa, na dipakennai abala, maka itu namanya teguran. Jadi engka riaseng ujian, engka riaseng paccallang, engka to riaseng teguran. Nah, tergantung orangnya. Nah, sidang jamaah, nah, sebagai kesimpulan, iyaro Puang Allahu Ta'ala napatu-patukeng lao ridi, mammuare dipakkeguna wettutta sibawa madeceng. Nah, kemudian, narekko de' tamelo rogi,